Трое молодых парней, организовавшие нападение на сотрудников ДПС в Яндаре, по предварительной информации, были прихожанами этой мечети города Карабулак. Пятничный намаз вместе со всеми сегодня здесь совершает и глава Ингушетии. В своей проповеди имам отмечает: никто не имеет права убивать и покушаться на жизнь людей, к какой бы религии и конфессии они ни относились. Дала ма йоах вайга: أستعيذ بالله، لئن شكرتم لأزيدنكم. Нагахьа санна оаш Дала шоашта даь долча дикашта оаш хам бой, لأزيدنكم, кхы а Аз совдоаккхаргда шо дикашта, йоах Дала. Нагахьа санна وإن كفرتم إن عذابي لشديد, нагахьа санна са ниӀматашта оаш духьале йой, оаш къоабал ца дой, оаш Далла шукр ца дой, Аз, дий хьона, са Ӏазап чӀоагӀа да шоана, йоах Дала, Аз сай ниӀмат йоах дӀадоаккхаргда шоана. Цудухьа адам дукха шийна даь долча дикашта хам бе безача хана вай зуламаш тӀехьа ух вай чӀоагӀа. Юнус-Бек Евкуров призвал всех прихожан прислушаться к имамам и богословам. Терроризм к исламу не имеет никакого отношения, и истинные ценности религии надо донести до всех, особенно до молодёжи, отметил глава региона. Аз хьалха яхад, тӀехьа яхад. ТӀахкачул тӀехьагӀа Сире вахар, хьалха байнараш а, хӀанз розыске болаш а, доккха гӀоз тӀа орден тӀа яхар лелба нах разный маьждиге ба. Аз массаза яхад, имама бехк бехк безац. Дийшача наха бехк бехк безац. Но Ӏаьдала ший болх ба, Мухьаммад-Салихь, хьокхарта, вокхарта, и нах хиннабий укх чу, хиннабац укх чу, деш хиннабераш. Из уж хинна вале, из вовзаш укх чу бахам хургбий нах? Хьалха яхадар аз, из вовзаш шоана хинна вале, из воша а дӀаводаш, хьаводаш, Ӏовига, дӀавига, телефон дӀа-хьа тӀегӀа, вон оцу дийсана воша кӀен хӀама хиннадале, укхаза да важа, начальник ГОВД ва, участковый дӀатӀаве дӀаала деза. Лораде, шоаш лораде, нах лорабе. Бусалба бале, бусалба веце, кераста бале, нах ма боабе, наха тӀа ма кхо. Хьай хьаькъалца ваха. Хьай хьаькъалца дой, хьа даь тайпан нах ба хьа. Дала хоаттаргба, тахан цхьа тайпа дац вай, шиъ, кхоъ, виъ, 10 дийша саг воацаш. Дий вай тайпа? Моллаш болаш, хоза хьаькъал долаш дийша нах ма бий вай. Хьавожа хатта цаьрга. Маьждигаш, ийрча цӀи ма тохкийта. Цунах хеза вац, тахан Ӏаьдала кхаьча цхьа имам вац, цхьа дийша саг вац, хьагучаваьнна, Сире гӀолаш, укхаза гӀолаш, гӀазот гӀолаш, гӀазот кхучан тӀом бийлача. Цхьа вац дийша саг. Дала хоастам ба. ЦӀераш тӀатохкача цхьа шоай къа да. Имамаш а, пӀаьраска ди доацаш, кхыдолча дийнахьа, иштта 2 сахьат дале, 3 сахьат дале, Ӏоховшаш, кхийнахьа хьагулдеш, цхьа делкъа ламаз, делкъа ламаз хилда, малаз ламаз, малаз ламаз хилда, къамаьл дувц, кхыча наха хаттараш отвечать де. Чисто вай бытовой дола хӀамаш. Хьал са киса укхаза цул хьажа дохк, аз сай устаза вирд дохк. Дала аьнна дале, ватӀа валаш дохкаргда. Акх са устаза, сай устаза вирд доаккхаш вола, сай устаз къоабал вола сога шол кӀезига бусалба ва са. АллахӀ цаӀ ца веш ва са. АллахӀ массанега яхар шоана, тӀаккха яхар имама дувцар, шоана массанега доагӀаш дац шоана из. Цу моча кагийча наха доагӀаш да из. Дала пайхамар бакъ ца веш ва са. Дера вац. Боккхий нах болаш дӀачувахача, акхарна массанена хов, миччахьа боккхий нах, боккхий нах болаш са дӀачувужа вале, мала са мехка да вале, мала са хьаким вале, керта фаз, керта хӀама йоацаш дӀачу ма валац са. Са дас Ӏомаваьв со иштта. Са дас Ӏомаваьв со, Дала гешт долда цунна, байча ма Дала гешт долда. Са даь-воӀ са вале, са даь-воӀ са хила веза са. Дера къонур вац, сона Абу аль-Багдади ма вац, кхывала йовсар ма яц, сона да хила везаш саг. Са да ва са, ламаз долаш, марха долаш, дукха хало ийза, Сибре хинна, ай, цул лакха, воккха, лакха саг мала хила веза сона, цун хьехам бе. Хьалла Сире, хьалла Ираке, кхыча интернета чу шоашта устаз лаха шо дагӀаш да. Устаз къоабал вац аз. Дера къонур из шоана бӀарга ца гуш вола саг, динаш бовзаш вола саг, вай къаман воацаш вола саг, из бахьанца вай къаман нах, шоай бусалба нах боабеш ма дац. Об этом говорят и в Али-Юртовской мечети. Истинные знания о нашей религии никогда не позволят человеку встать на путь терроризма. Пятничную проповедь имам Иса Течоев начинает с хадиса пророка Мухаммада, мир ему и благословение Всевышнего, в котором говорится: люди должны сторониться семи вещей, к которым относится убийство. Дала йоах Къуръан тӀа: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Саг вийна саг, цо саг вийна, цунна духьал юхавувш воацаш. أو فساد في الأرض, е лаьтта бохам беш воацаш вола саг вийна саг, из хьанах тара ва аьлча, лаьтта тӀа мел волаш вола саг вийначарех тара ва из. Бусалба, кераста, лаьтта тӀа мел дола адам дийначарех тара ва из цо хьадаьча къинагахь. Нападение на сотрудников органов правопорядка, взрыв, самоподрыв — эти страшные слова вновь раздаются по республике. В свою очередь имам Магомед-Сали Цечоев отмечает, что жизнь, душа, физическое тело, да и весь окружающий мир — всё дано Всевышним во временное пользование, а истинный хозяин всего Аллах, и только Он имеет право лишать кого-то жизни. Саго ший лоӀаме волаш саг вийча, فجزاؤه, цун бекхам, جهنم, жожагӀате ба йоах Дала, жожагӀате ба йоах Дала цун бекхам. خالدا فيها, даиман из жожагӀате хургволаш, وغضب الله عليه, АллахӀ эгӀазвода цунна, ولعنه, Дала наӀалт оал цунна, وأعد له عذابا عظيما, АллахӀа доккха долаш дола Ӏазап кийчду цу сага. Каждое слово имама внимательно слушают. Большинство среди прихожан — это молодёжь, которые, бесполезной трате времени, предпочитают добиваться довольства Всевышнего, прислушиваться к старшим, не пропускать пятничные встречи. Имам не устаёт повторять, насколько тяжёлым грехом считается убийство одного человека в исламе, которое приравнивается к убийству всего человечества. Терроризм вне ислама и не может быть даже неверной трактовки религии Аллаха. С этим мнением согласны все прихожане мечети. Из царна Ӏовдалча наха леладе хӀама да. Из хьаькъал долча нахеи, дин долча нахеи леладе хӀамаш дац. Сона хьахезар, зулам де саг во саг ва, зулам де саг жожагӀате гӀоргва, зулам де саг цаӀ а Даьлера цунна хила шапаӀат дац, Даьлагара, Даьла Элчангара цунна къахетам бац цунах хила, Даьла Элчан шапаӀат дац цунах хила. Даьла моастагӀа ва из, наьха моастагӀа ва из яхар да кхуза хьадуьйцуш дар. Больше 10 лет Усман Ганиев является смотрителем мечети. Большую часть своего времени он проводит здесь. Усман считает, что некоторые наивные молодые люди ведутся на поводу у лжепроповедников в просторах интернета. Тогда зарождается эта смута в сознании. Укх имама из, цох зулам хьадоалаш, цу интернета кагийча наха боккъал цох зулам хьадоалаш шоана. Шо цхьаннахьа даха дезаш дац, вай мехка Ӏаламнах болаш ба шоана, оаш дӀаденна хаттара жоп дала. Яхаш, из тукх нах теш ма бий, из къамаьл дийцад оаха. Вешта иштта дийцад, хӀара бийсан хьадисаш дувцаш, вӀашагӀдетталуш дийцад, вешта ди хӀана аьлча дукха зулам даьннад цо. Тема терроризма обсуждалась сегодня во всех мечетях республики, а в центральной мечети Назрани проповедь завершили коллективным дуа по погибшим и раненым от рук террористов. Вай хӀанз маьл кхайкабаьраш, укх кӀира Даьла кхеле дӀаберзаш нийсбенна бар Бохтарнаькъан Мочкъий-Юртара Исраил, иштта венна волаш вола милиционер вар из, Дала гешт долда цох, Дала ялсмале ахал цох волва. Иштта вайна тӀехьа хьахеза, керда байна наха маьл кхайкабеш болх баьб вай, Дала гешт долда царех массанех а. Объединившись воедино, мусульмане Ингушетии показывают, что терроризм в любом проявлении неприемлем. Нападение на пост ДПС в Яндаре — это преступление против всего народа, и бороться с этим злом мы должны вместе, сообща. Юсуп Гелисханов, Рахман Цуров, Новости 24.